Сунара тухма юратакансем пӑшалпа туслӑ темелле. Теприсем вара хӑйсене хӳтӗлес тӗллевпе ӑна туянаҫҫӗ. Анчах та пӑшал тетте мар, унпа йӗркене ҫирӗп пӑхӑнса усӑ курмалла. Килте те саккуна пӑсмасӑр упрамалла. Алла пӑшал тытиччен кашниех ятарлӑ пӗлӳ пухать. Каярах вара хӑйӗн ӑсталӑхне тӗрӗслет. Вара тин пӑшал туянма ирӗк паракан ятарлӑ лицензиллӗ пулма пултарать. Манӑн ӗҫтеш Маргарита Мельникова та пӑшаллӑ пулас текенсен тӗрӗслевне ҫитсе курчӗ. Харпӑр хӑйне хӳтӗлес теҫҫӗ-и е сунара ҫӳреме пӑшал кирлӗ-и, кашниех ҫирӗплетнӗ йӗркепе малтан хӑнӑхтарусенче ларса ятарлӑ пӗлӳ пухать. Каярах вара пӑшаллӑ пулас текенсем теори тишкереҫҫӗ, пӗлӳ шайне тӗрӗслеҫҫӗ. Хальхинче тӑххӑрӑн лицензи илме тӗллев лартнӑ. Вы вдвоем не допускаетесь к стрельбам, это раз, значит, так как две ошибки. Вы можете пересдать, значит, 25 февраля у нас следующее Значит, пройти также здесь, позаниматься еще чуть-чуть. Теори тӗлӗшӗнчен тӗрӗслев тухайманнисем иккӗмӗш тапхӑра куҫаймаҫҫӗ. Ыттисем вара алла пӑшал тытса хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ. Кунта тимлӗх, ҫав вӑхӑтрах асӑрханулӑх малти вырӑнта. Пӗр йӑнӑш турӑн пулсассӑн пӑшал илме лицензи ҫук. Малтанах экзамен тытакансем хӳтӗлемелли травматика пистолечӗпе виҫӗ хутчен переҫҫӗ. Пӑшалпа тӗрӗс усӑ курасси, тӗл пересси – чи кирлӗ енсем. Каярах вара сунара ҫӳремелли яка кӗпҫеллӗ пӑшалпа виҫӗ хутчен тӗл переҫҫӗ. Кунта та кашниех тимлӗ. Йӗркене пӑхӑнмасан ӑсталӑха ҫирӗплетеймӗн. Кунта та тӗрӗс мар тӑвакансем пулчӗҫ. Ҫапла майпа тӑхӑр ҫынран виҫҫӗшӗ лицензисӗр тӑрса юлчӗҫ. Тытса курма юрать-и? Тытса курма юрать. Вот ку травматический пистолет пен, то есть оружие ограниченного поражения теҫҫӗ. Резиновую пулюпа перет. Кунтан те ытларах ҫын хӑйне хӳтӗлеме усӑ курать Да. Ну, Ӑна пӗрле илсе ҫӳреме юрать-и вара? Юрать. Разрешение пулсассӑн. Пӑшала килте ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса упрамаллине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ятарлӑ тимӗр ещӗк, сейф таврашӗ килте пулмалла. Хуҫасӑр пуҫне ӑна уҫма никамӑн та ирӗк те, май та ҫук. Ҫавӑн пекех пӑшала урӑх ҫынна усӑ курма пама юрамасть. Сунара каякансен тата тепӗр йӗрке пирки те манмалла мар. Пӑшал пурри ҫеҫ сунара тухмалли сӑлтав мар. Сунара ҫӳреме малтан тумалла тоже охотничий билет кирлӗ пулать. Если вӗсем охотничий билет тумаҫ, пулмасть, вӗсене только параҫ, чтобы хӑйсене хӳтӗлеме килте хранение мӗн тума, хранить тума. Вот, а вӗсем уже охотиться тума, сунара кайма, уя, вӑрмана кайма пултараймасть ҫав пӑшалсемпе, охотничий пӑшалпа. Ҫавӑнпа охотничий билет пулсан, лицензи илнӗ хыҫҫӑн лицензи параҫҫӗ лицензионная служба Росгвардинче по месту жительства. Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем тӑтӑшах пӑшал хуҫисем патне тӗрӗслеве ҫитеҫҫӗ. Хальхинче эпир те вӗсемпе пӗрле пӑшалсене еплерех упранине тишкертӗмӗр. Ӗлӗкрех частенько усӑ кураттӑмччӗ, охотӑна кайнӑ. Ну, хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ пӑртак сложнӑрах та пурнӑҫӗ. Вӑхӑчӗ сахалтарах, пит каймасан пекех. Пенсие тухсан каяп пуль тесе шутлап-ха. Миҫе ҫул-ха ӗнтӗ вӗсем унта, вӗсем сирӗн килте? Ой, манӑн арми хыҫҫӑнах сразу илсе купшӑнчӗ. Вот ҫавӑнпа уже нумай ҫул, 30 ҫула яхӑн. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем сайра-хутра тӗл пулаҫҫӗ пулин те асӑрханулӑх пирки аса илтерни яланах вырӑнлӑ, теҫҫӗ яваплисем. Унсӑрӑн явап тытмалла пулӗ. Йӗркене пӑсассӑн владелеца административнӑй енпе штраф тыттараҫҫӗ, пӑшала та туртса илме пултараҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн халь ӗнтӗ совместно МВДпа кашни кун тенӗ пекех эпир владелецсене тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Юлашки ҫулсенче ытти регионсенче Несчастный случайсем пулнӑ тӑрӑх эпир тӗрӗслесе ҫӳретпӗр. Палӑртса хӑвармалла, енчен те пӑшал тупнӑ е тӑвансенчен юлнӑ пулсассӑн Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн ӗҫченӗсене пӗлтермелле. Вӗсем ятарлӑ йӗркене пӑхӑнса тупнӑ пӑшала шута илӗҫ. Ҫывӑх ҫыннӑн пӑшалне асӑнмалӑх хӑварас тӗллевлӗ пулсассӑн вара лицензи илме тивет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин.